Күндү көрөөччүлэр түмүктүүр илдьиппин ааҕабын. Ол курдук күн күбэй ийэбитин Бурцева Розалия Петровнаны үөрэх министерствотын сүрүн специалиһин кэлэн иһэр учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин, доруобуйаны таһаарыылаах үлэни эҕэрдэни кытта Эдьигээнтэн кыыһыҥ Аннушка ыыппыт. Сөп. Оннуттан бу сайыны быһа устудьуоннар тутар этэрээттэрэ араас сиринэн тэлэһийэ сылдьан үгүс өрүттээх, күргүөмнээх үлэни үлэлээн кэллилэр. Бу күннэргэ сезону түмүктүүр кэмнэрэ. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр Алексей Аммосов, Россия студеннарын этэрээттэрин Саха сиринээҕи салаатын салайааччытын солбуйааччы, уонна Надежда Чаемусова, Россия студеннарын этэрээттэрин Саха сиринээҕи салаатын үлэһитэ. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданан Алексей, Надежда. Дьэ, бастатан, бастатан туран ыйытабыт. Быйылгы үлэ сезона хайдах түмүктэннэ? Түмүктэннэ диэн этиэххэ сөп буоллаа диэн онно. Оттон бу быйылгы үлэбит сезона бу түмүктэнэн эрэр. Өссө да бүтэ илик. Тоҕо диэтэххэ, бу бүтэһик отрядтар бу алтынньы ортотун диэки кэлиэхтээхтэр. Бу космодром Восточный тутуутугар бу күһүҥҥү үлэлэргэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет Космодромҥа тиийэ үлэлээтигит. Тиийэ үлэлээтибит. Онтон бу уопсайынан космодромҥа даҕаны хыл үлэлиибит 2014 сыллаахтан. Оттон бу уопсай үлэни көрдөххө буоллар бу Хахарияр улууска барылар почти таҥастыбыт. Онтон онно мотох үлэтигэр үлэлээтибит. Вот, онно атын да регионнарга таҥастыбыт. Төһө устудьуон хабылынна? Билиҥҥи билиҥҥи туругунан хайатахпытына былырыын аҕыс тыһыынча курдук киһи буоллаҕына быйылгы көрдөрүү бу бу хыпырын өссө элбэтэрэ буолуйааны. Ол ата быһа холоон уонча тыһыынча киһи студент үлэлээтэҕэ дии. Ааха. Өссө тут ханнык үлэҕэ тон ордук үлэлээтилэр студенттар? Оттон ордук бу тутар этэрэттерге уонна бу тохтарга. Халаанын туоратыыга үлэлэспит. Аха, онно үлэлээ. Халаанын туоратыыга элбэх улуустарга отон отряд бөҕө таҕыста. Быйыл сайыны быһа халааны туоратыыга бу хоту районнарга тиийэ үлэлээбиттэрэ. Оҕолор Халыманан, Усьянанан, онтон бу центральнай улуустарга үксүлэригэр үлэлээбиттэрэ. Онтон манна Дьокуускай куоракка 500 кэриҥэ устудьуон үлэлээтэ. Ото ханнык баҕар курс устудьуоннара барыахтарын сөп дуу эбэтэр ону барыта дуу? Олор ханныктар эрэ бастакылар ылбаппыт иин диэн баар Оннук оннук хоох баҕалаах киһини барыларын ылабыт. Ата тутар этэрээккэ 18 саастарыттан уонна оттон доруобуйатыгар хачаҕа суох буолан наада буолла диэн биир ыарахан соҕус үлэ. Ол иһин 18 саастарыттан уонна бу хайа баҕарар үөрэх кыһатыгар очно үөрэнэр буолуохтаах. Быйыл дьэ алтынньы алтыс күнүгэр биир улахан тэрээһин буолаары турар. Дьэ бу туһунан Алексей ырдатар. Бу биһиги организациябыт олус дириҥ улахан историялаах бэйэтэ. Бастакы этэрээттэр бу 1968 сыллаахха үлэ тахсыбыттара бу 2010 сыл эппиккэ юбилейный сыл курдук буолар. Биэһин сыллара. Аха, ону бу чистэммит бу алтынньы алты күнүгэр биһиги капсула времени угаарынчабыт. Ол капсула времени диэн сиһилиэттэххэ бу уруккуһулларга бу быйыл ол дэннэ үллээбит маннык командирдар, комиссардар, байыастар бэйэлэр хурук хуруйуохтар диэн. Онно ол капсула угаллар, онно ол капсуланы биһи үс сыллаах юбилейигэр арыйа тыһынча, икки тыһынча Аны биэһин сылына. Аны биэһин сылына. Ханна угуллар ити капсула диэн? Бу былырыын биһиги икки тыһынча уонталлаах эми юбилейный сыл Ол эбэтэр бу штаб арыллыбыт сыла буолар. Бастакы штаб онно сквер Слава студенческим отрядом ярыйбыппыт. 66 сеннер ол онно бу биһи капсулабытын угуохпут. Ханнык баарар бу байыас бэйэтин санаатын суруйуон Бэйэтин санаатын, хайдах үлэлээбитин, маны туох ханаалар хаалбыттарын барытын суруйан, онно тэнники көлүөнэҕэ тиийэрин курдук. Ол сурукка эрэ дуу баар электронный эмиэ тугу эрэ флешка. Аха, бу биһиги Инстаграм профиллаахпыт. Свой кытайы онно туох баар били нуччалай требования диэн бартын хайааппыт. То есть манна һэм биир все-таки баҕар тохун бартын һэм биир укпаххын. Маннык тугун этэй били размер нуччалай така размерынан һэм биир все-таки баар. Үксүтэ оцифровкаланан дискаҕа угуллан киириэхтээх. Онтон үс араас маннан угуохтаахпыт. Бастакы маннык кумааҕыннан иккис буоллар ону электронно туохха хайыт флешка дублируют уонна дискаҕа уонна өссө төрдүс баар эбит электронно почта арыйбыппыт ол почтаҕа эмиэ барытын дублюхтаахпыт. Онно урукку көлүөнэ бэтэрээннэр эмиэ кыттыахтарын сөп. 1968 сыллаахтан 2010 сыллаахха дылы Хахарин студенческий отрядтара бары кэлэннэр уруйуохтарынан. Ханна кэлиэхтэрин сөп Бу туох 66 общежитие бар батта. Онно Хотугу Илиҥҥи федеральный университет туга бар, штаба. Онно кэлэҥҥит хассыт да он чаастан киһи алтаалык туттарыккытын бэйэҕит То бу бастакы капсула хаһан даҕаны маннык укпатаххыт. Оттон бу студенческая, хахайрын студенческая этэрээттэрэ бастакы капсулара. Араска Россия дөйдүнэн бастакы диэтэхпинэ араска хыспатым буо яхны тоҕо маннык истэликпин кэнники берем. Ата ветериннэргитин кытта төһө ыкса үлэлэһэҕитий? Билсэҕит алтыһаҕыт? Аха, бу былырын тохтен арыйбыттара ветериннэр бээлэрэ Совет ветеранов диэн. Бу бастакы региональный штаб командира Иннокентий Семенович Сивцев кини председатель буолар, кини халайан хайытча. Үлэтэ. Те Надежда түмүккэ олох баҕанаам. Баҕанаам диэн. Устудьуоннар этэрээттэригэр оҕолор хайаан даҕаны үлэлээн, оттон устудьуоннар этэрээттэрэ диэн тутар эрэ этэрээт буолбатах буолла дии. Хор педагогическай этэрээттэр бааллар, сервис этэрээттэрэ бааллар. Көрүҥэ араас элбэх, ону хайата сөп түбэһэринэн эн бэйэҥ бу холобура каникулун кэмигэр үлэлээҥҥин, оҕолору кытары алтыһаҥҥын, биир хамаанда буолар наһаа үчүгэй уонна хас биирдии устудьуоҥҥа, эдэр ыччакка бартыгар бу маннык үчүгэй тэрилтэҕэ киирэрбитигэр. Бэйэтэ практика курдук буолар эбит чоҕуна. Аннык буолар. Үксүтүн тутар этэрээттэргэ үксүлэрэ маннык практикаларны бараннар. Оны тетилибитин курдук араас кэмнэргэ бу тутар этэрээттэргэ үлэлээбит ветериннэри бу капсула времени көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Алексей Надежда Путиха сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабытыгар махтанабыт, эһиэхэ үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри.